Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 1 leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13 ma ka naˉ 1 leh 2. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ nyi shehˆ nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi ve shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyiˇ nyi teꞈ laˬ taˉ peuˬ. Shehˆ nyi chi ve lehˬ, aˉ nyi leh yaꞈ nyi yoˬ. Cawˬ ve teˇ nyi awˬ shawˉ pawˍ, hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kaꞈ teꞈ, teˇ hk'awehꞈ a shaꞈ teꞈ kaꞈ teꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi lehˬ, aˉ nyi htaˇ leh yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui 2018 hk'awꞈ ve December pa 30 nyi, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi a g'a k'o, 364 nyi gaˬ ve chi lehˬ, nyiˇ nyi tiˉ ve yoˬ. 363 nyi aˉ nyi htaˇ leh, 364 nyi yaꞈ nyi, 365 nyi shawˉ pawˍ, aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi shehˆ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ, ponˬ laˬ ve January ha pa 1 nyi htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui ha lehˬ leh pyawˬ chehˇ a veuˬ, chiˇ mvuh a veuˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ shuiˉ ve hk'aw taˆ hawˆ e ve awˬ leh meuˇ lo gaˬ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ taˉ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi k'awꞈ gu kaꞈ maˇ g'a-o, k'awꞈ yuˬ kaꞈ maˇ g'a-o, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ hpehꞈ peuˬ. Taˇ maˇ raˍ zaˍ vaˍ hpehꞈ k'ai taˉ peuˬ. Daꞈ ve htaꞈ te k'o daꞈ ve, taˇ maˇ raˍ zaˍ vaˍ hpehꞈ peuˬ cawˬ aˉ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te k'o maˇ daꞈ ve cawˬ aˉ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi k'oˆ ve chaw yaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ leh te a laˇ, maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ leh ngaˬ hui te a laˇ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ. G'a gaˬ tuˬ ve k'o, shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve. Chi pa taw, chi hk'awꞈ 2018 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi ve shehˆ nyi hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ k'awꞈ k'ai taˍ ve Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 1 leh 2, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ te leh, heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ leh, Hkaˍnanˍ miˬ tcuhˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ shawˉ pawˍ yoˬ naˉ, aˉ nyi yaꞈ nyi peuˬ aˉ ve shawˉ pawˍ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aˬ ma daꞈ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve, haˉ ca jaˇ nyi haˉ ca toˇ nyi nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve, awˬ chiˇ awˬ te k'o a ciˉ beˆ lehꞈ a nyi tcuh ve hk'e le aˬ miˇ, a ciˉ caˇ nyi k'oˆ leh, ca jaˇ nyi tcuh ve, ca jaˇ nyi tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ te leh, k'awꞈ la htaˇ yaw hk'awꞈ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh, teˇ pawˆ 40 hk'awꞈ hk'a biˇ g'a k'awꞈ caw toˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ taw ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ hpfuhˆ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ awˬ co e htaˇ chaw 70,000 g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ca chehˇ la ve, 430 hk'awꞈ hk'e maw a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ lanˬ hpaˆ k'ai ve chaw maˇ jaˇ la ve, chi pa taw Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ kaꞈ Heˍbrehˇ chaw chi htaꞈ kawˆ jaˇ pa taw awˬ ceˬ g'aˇ hteꞈ nyiˉ te ve, chi pa taw yawˇ hui g'aˇ hteꞈ hk'anˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ca ve, chi pa taw G'uiˬsha yawˇ hui hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh, Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ te leh shiˍ tawˆ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi htaꞈ, awˬ puˍ awˬ pi htaꞈ teˇ caˉ k'oˆ laˇ taˍ ve, hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh shiˍ tawˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a sha sheh tawˆ la ve maˇ heˆ awˬ. Nyi ma heh jaˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ faˍ te ve mawˉ te ve awˬ liˇ a cuˇ leh g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ yaˇ paˍ g'uiˬ suh tcuh ve leh, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ leh g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ ve awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la leh kaꞈ hk'a sha sheh mehˉ tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a biˇ g'a cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ a laˇ ve, meuꞈ jaˇ kaˆ jaˇ la ve le, iˉ kaˆ shiˉ ve aꞈ taˍ leh vuiˬ htawˆ ve aꞈ taˍ leh le, laiˉ ceuˬ heh puiˉ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh te leh tawˆ la ve awˬ yanˇ te leh, ka tiꞈ piˇ taˍ ve miˬ tcuhˉ lo hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a ponˬ laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ htaˇ k'o, shu ceˬ te ve pa taw, ပိုင်ဆိုင်မှု maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇmiˬ cawˬ laˇ k'o, yawˇ hui lehˬ mawˇ jeˬ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve, teˇ pawˆ lehˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve chaw maˇ heˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ, Yaˍkoˆ leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˬ hawˉ caˇ ve maˇ k'oˆ, yawˬ hawˉ caˇ ve k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw dawˇ i leh taˍ pehˆ jaˇ ve pa taw, yawˬ hawˉ caˇ ve taˇ k'oˆ mehˍ. Ceˇ caˬ hu caˇ ve ceh k'oˆ k'oˆ ve, k'oˆ tehꞈ k'o, yawˇ hui yawˬ hawˉ caˇ ve. Chi pa taw ceˇ caˬ hu caˇ ve k'oˆ leh hkuiˇ jaˇ, ceˇ hpehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve Goˍsheˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo piˇ a ve k'oˆ gaˇ ve, yawˇ hui ve awˬ hkuiˉ puiˍ a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ ceˇ hu caˇ ve, yawˬ ehˉ hawˉ caˇ ve naˉ hteˇ k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e htaˇ, yawˬ ehˉ hawˉ ve teˇ hk'ehꞈ ceh maˇ heˆ-oˬ, te caˇ hk'a caˇ ve k'awꞈ laˬ tuˬ ve, hpuˇ kuiˬ mawˬ kuiˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ yawˇ hui g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ca jaˇ nyi tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ k'oˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ g'a taˆ ve k'oˆ ve, k'oˆ k'o, awˬ ceuˬ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'e le, maˍ kaꞈ maˍ daꞈ jaˇ kaꞈ hkuiˇ kaꞈ hkuiˇ jaˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ti teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ pon yawˇ hui g'a ve yoˬ. Yawˇ hui a hkoˆ yeˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ cawˬ la le k'o, yawˇ hui venˇ kawˍ ve, laˇ ve chi hk'e te kawˍ chehˇ ve maˇ mawˬ jaw, hk'aˬ hk'e te bawˆ paˆ g'a tuˬ ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui aˬ naˍ kaˆ chaw k'oˆ chaw, chaw lonˉ chaw hk'a peuˬ lonˉ, chaw uiˍ jaˇ hk'aˬ hk'e te, ngaˬ hui awˬ maˇ uiˍ ve awˬ paˉ ceꞈ hk'e ceh ve awˬ hk'aˬ hk'e te shaw ca g'aˇ tuˬ le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te taˉ laˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha sheh yuˬ leh awˬ vuiˬ yuˬ aˉ laˇ ve teˇ hpaˍ leuˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ mawˬ ve kaꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ haꞈ haˉ-oˬ ve, oˇ hk'e hpehꞈ la teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ hui ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw 12 g'aˇ k'ai peu ve chi, 10 g'aˇ chi maˇ hpehꞈ taˍ. Ca bawˆ maˇ g'aˇ taˍ. Ca bawˆ maˇ g'aˇ taˍ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ hui a shawˍ k'o paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve teꞈ chiˉ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Shu yeꞈ nehˆ laˇ k'o kaꞈ ceh e peuˬ tuˬ ve taˇ ca te k'oˆ ve 10 g'aˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ ceh, a lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi daꞈ jaˇ law hkeuꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ ceh, mehˆ k'awꞈ keu a ve teˇ yanˇ htaˇ 10 g'aˇ g'aˇ k'ai ve, cawˇ ve nyiˇ g'aˇ chaw maˇ g'aˇ-oˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha hk'aˬ ma te puiˉ ve k'oˆ ve chi aꞈ peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ chi aꞈ leuˇ leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve mvuhˇmiˬ chi hk'aw g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ awˬ pon k'o hk'a peu-eˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ maˇ g'a loꞈ e. Nawˬ hui maˇ suh peuˬ ve ceh ceh heh puiˉ hk'aw chi hk'aw caw toˇ loˬ. Awˇ chi hk'aw maˇ suh peuˬ ve ceh ceh g'a caw toˇ ve, Moˉseˍ kaꞈ maˇ peuˬ, Moˉseˍ kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ taˍ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ ceh g'a loꞈ e taˍ ve g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha chi taw taw daꞈ jaˇ-oˬ ve te laˇ ve aꞈ kaꞈ maˇ nyi mawˬ ve pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, 2010 hk'awꞈ ve, 364 nyi ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw meuˇ lo teh taˍ leh mehˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ကျေးဇူးတော်မှတပါး အခြားသောမင်္ဂလာမရှိ။ G'uiˬsha ve ha k'aˉ leh te laˇ ve awˬ bon aꞈ peuˬ k'o, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw yaˇ te laˇ ve oˇ ve te laˇ ve k'o teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leuˇ kaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˇ loˬ. Yawˇ hui awˬ leuˇ leh Hkaˍnanˍ lo maˇ g'a loꞈ e taˍ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon aꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a tuˬ hk'a dehꞈ gu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha aꞈ leuˇ ve, G'uiˬsha te aˉ laˇ ve aꞈ leuˇ ve, G'uiˬsha te aˉ laˇ ve aꞈ leuˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ g'a ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 7 te leh 9 awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ca jaˇ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve taˇ te ve le. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve taˇ te. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ htawˇ taˇ kawˆ. Ngaˬ hui hk'a sha sheh bawˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui htaꞈ taˇ kawˆ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ tawˇ chi htaꞈ yaw ve yoˬ. Tawˇ chi htaꞈ yaw ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma yaw le. Heh puiˉ hk'aw le ka naˉ ve 14 ka nehˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpoˆ hk'anˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ hk'a maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ k'o, choꞈ kaˬ lo heh puiˉ hk'aw g'a suh ve lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve lo shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve le. Kawˆ a la ve htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw shiˍ k'ai laˇ ve ceˇ, G'uiˬsha piˇ a ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ aꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai chehˇ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui lehˬ maꞈ bawˆ kuiˬ lo suh leh ngaˬ hui ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu shiˍ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma uiˍ jaˇ ve aˬ naˍ kaˆ chaw hk'aˬ hk'e te ca bawˆ g'a ngaˬ hui suh ve yoˬ. Ngaˬ hui suh k'o ngaˬ hui miˇ yaˇ shu awˬ ceˬ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e ve k'o, maˇ daꞈ laˇ le. Ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e a hk'e oˇ kaˬ lo maˇ suh tcuh gaˇ. Ngaˬ hui miˇ yaˇ maˇ hpaˆ gaˇ. Hk'e ngaˬ hui awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e a veuˬ tehꞈ yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi taw taw anˇ tuˬ ve awˬ heˆ te maˍ leh yawˇ hui htaꞈ shiˍ k'ai leh daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ-oˬ ve kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ meh oˇ ve htaꞈ leuˆ e leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ tuˬ k'awꞈ te ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ k'awꞈ gu hehnˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ nyi htaˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ gu maˇ g'a-o k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ nyi yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te aˉ taˉ la le. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Aˉ nyi htaˇ naˇ saˍ lo k'awꞈ la ve, meuˇ peˇ venˇ hk'aw ve yaꞈ k'aw k'awehꞈ lo cawˬ laˇ ve teˇ naˇ saˍ kehˬ teˇ hkeh chaw shehˆ g'aˇ ciˇ leh laˬ laˇ ve, ho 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 te leh kaoˬ vaˇ keu laˇ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ ca yaꞈ nyi ve suhˍ hpfuhˇ eh. Gaˇ laˇ gaˇ laˇ k'awꞈ gaˇ tu la law, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'awꞈ shiˍ k'ai leh naˆ tsuhˇ juˆ piˇ, shehˍ aˉ piˇ leh le, saˍ kehˬ gaˇ yaw pawˍ hkuˇ a ve k'awꞈ gu gaˇ piˇ leh k'awꞈ la ve, yawˇ hpiˆ ve naˉ, yawˇ hpiˆ a ve pa taw, yawˇ a kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve, ngaˬ hui a kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ, ngaˬ hui maˇ faˍ maˇ liˇ htaˇ gaˬ la puiˉ ve, ngaˬ hui htaꞈ shu ca vaˇ keu la ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha, shawˉ pawˍ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ponˬ laˇ tuˬ sheˍ hehˉ laˇ. K'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw g'aˇ va keunˍ jaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ ve hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh awˬ nyi chi teˇ hpaˍ ca ponˬ k'ai g'a tuˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ law yawˇ cawˬ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ dawˇ nyi a nyi. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo tuˉ ehˍ mui a leh bon lawˬ chehˇ ve law. Chi pa taw ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi, oˇ chi ngaˬ cheuˬ leh ngaˬ puiˉ leh ngaˬ shiˍ leh ponˬ aˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Htawˇ G'uiˬsha bon aꞈ teˇ yoˬ, G'uiˬsha bon aꞈ teˇ yoˬ ngaˬ hui ponˬ laˬ ve. Chi pa taw awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Oˇ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, ga laˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha chi ve htaꞈ hk'a leh g'aˇ va leh daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te cawˇ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma law le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ ve awˬ pa Aˍhkaˆ meh ve, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍhkaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ tuˉ taˇ tuˬ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo te keu ve, yawˇ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'aw pui hk'aˬ maˬ chi maˬ awˬ hk'aw lo suhˆ cehˬ hawˉ lo kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ tuˉ taˇ kuiˬ hk'a biˇ te ve, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ ca ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ geh lo paw la ve Heˍsaˍkiˆ jawˇmawˇ g'a k'awꞈ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Ngaˬ jawˇmawˇ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ hk'eu awˬ lawˉ yawˇ maˇ jiˇ htoꞈ ma te le. Bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˉ hoꞈ tuˉ taˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ dawˆ paˆ ve, hk'aw pui teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve tuˉ taˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ te luˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve maˇ heˆ ve hk'a peu-eˬ te luˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui kuiˬ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh ve pa taw, awˬ hpaˇ awˬ co-e htaˇ hk'aˬ ma haiˬ leh hk'aˬ ma luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ taˉ kaꞈ, Heˍsaˍkiˆ jawˇmawˇ awˬ co-e htaˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ kaꞈ caˇ g'a leh, mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ paw sha la leh, Aˍsuˇriˆ chaw hui 130500 g'aˇ ve htaꞈ kaꞈ, yawˇ naˆ teˇ hk'e, yawˇ aˉ htaw teˇ hk'e kaꞈ maˇ chaw, geh teˇ hk'e kaꞈ maˇ geh, hkaˆ teˇ hk'e kaꞈ maˇ bawˆ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ haˉ hk'aw ceh te luˬ te sheˆ piˇ ve, ponˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh caˇ ngaˬ hui te cawˇ jaˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ kaˉ lehˬ, aˉ htoꞈ ma neˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh loˬ. G'uiˬsha aꞈ kehˉ uiˍ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ pon hk'a peu-eˬ ji teh peuˬ sheˍ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve te 21 k'awˇ hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ngaˬ hui kanˉ te tuˬ hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ te gaˇ ve, taˇ kaˬ te gaˇ ve, te mi te gaˇ ve, ngaˇ nawˉ po te gaˇ ve, vaꞈ hu g'aˇ hu ve te gaˇ ve, muiˬ ca vaˇ ca kanˉ hk'a awˬ suhˉ gu gaˇ ve, hk'aˬ hk'e ve gu g'a gu teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ teꞈ sha G'uiˬsha awˬ pon awˉ lawˉ gu, G'uiˬsha awˬ pon k'aw jaw awˉ lawˉ tehꞈ. Chi ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve, Liꞈ hpu g'aw ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ ve, nyi ma pfuhˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ kaˇ ve hk'e ceh naˍ po hk'aw cawˬ leh, nyi ma hk'aw shiˍ ve hk'e ceh tiˉ te chehˇ leh kanˉ maˇ hpehꞈ, g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ hawˉ hk'aw awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw, hawˉ hk'aw awˬ moˍ bon lawˬ ve cawˬ ve mehˆ laˇ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e chehˇ ve ngaˬ hui chaw paˉ awˬ chehˇ teˇ moˍ hk'awꞈ hk'a zehˬ maˇ laˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, laˬ hawˉ hk'aw awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ. Oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw, hawˉ hk'aw awˬ moˍ bon maˇ lawˬ leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ le tehꞈ nawˬ hui g'awˬ hk'aˆ tuˬ yoˬ naˉ, g'awˬ hk'aˆ gaˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, ponˬ aˉ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui ponˬ laˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve chi tcuhˉ tcuhˍ maˇ g'aw gaˇ-oˬ. Mawꞈ k'aw meuˇ lo maˇ nyi nyi k'aꞈ g'a ve, nyi ma hk'aw g'a tcuh gaˇ jaˇ ve, aˉ htoꞈ ma teˇ g'aˇ G'uiˬsha shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ nyi hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ ngaˬ awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ. Shinˉ nyi g'a te ve kanˉ k'o ngaˬ maˇ te-oˬ. Nyi ma hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e ceh ceh nyi ma uiˍ leh, haꞈ yuˬ leh chiˇ aꞈ g'a ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ ve Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ. Awˬ pa Aˍhkaˇ co-e htaˇ luˬ ve sheˆ ve haˍ g'awˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ poˬ leh, yawˇ awˬ co-e uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e hpehꞈ piˇ-oˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha te taˉ laˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui geh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ uˉ tcuh k'aw jaw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui te k'ai tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve nyi ma teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve, chi teˇ hkui chehˇ taˍ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va tehꞈ, tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˇ ve 3 ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aw chehˇ ve, ထာဝရဘုရားကို စိတ်နှလုံး၊ အကြွင်းမဲ့ ကိုယ်စားလောက် ကိုယ့်ဉာဏ်ကို အမှီမပြုနှင့်။ Shi tawˇ hkawˇ ceh dawˇ ve, tawˇ g'aw tuˬ ceh dawˇ ve, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le le aˉ nyi htaˇ ve a ca dawˇ nyi k'o, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, a kehˇ kehˇ ve, ponˬ aˉ ve awˬ lawn dawˇ nyi k'o, chi pa taw ponˬ aˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui taˇ dawˇ nyi guiˇ chehˇ loˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui gaˬ peuˬ ve pa taw, shawˉ pawˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui taˇ k'awꞈ dawˇ haˍ chehˇ, taˇ dawˇ hkiˉ chehˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi chi lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi k'oˆ hk'e ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi hk'a dehꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi htaꞈ awˬ hkui pehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'o, peuˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo bawˆ leh loꞈ-e leh chehˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh, a lo hpehꞈ bawˬ ve awˬ moˍ cawˇ shawˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˇ k'oꞈ-e tuˬ k'awꞈ te ve laiˉ ceuˬ ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Nyi ma oˇ hk'e te zuhˆ-a pa taw, laꞈ haˉ G'uiˬsha choˬ kaˬ lo piˇ tuˬ ve awˬ bon, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi loꞈ-e tuˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ loꞈ-e tcuh leh k'awꞈ caw toˇ tcuh ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi g'a k'awꞈ hpfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ dawˇ nyi leh, chi hk'e maˇ hpehꞈ la heˆ neˬ k'awꞈ dawˇ leh G'uiˬsha yonˍ ve g'aˇ va ve awˬ g'aˇ i k'o, shawˉ pawˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi nawˬ geh yawˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kuˬ hkehˍ leh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh a ve, awˬ shehˍ hpaˇ mvuh jaˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ. Yawˇ hui maˇ cawˬ ve Daˍviˆ k'awꞈ k'ai leh, yawˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ g'aꞈ maˇ g'a. Yawˇ ve aˉ htaw piˇ kaꞈ taˆ maˇ g'a, chiˇ maˇ g'a. Yawˇ ve htanˍ tuˬ piˇ kaꞈ te maˇ g'a. Yawˬ hawˉ ve veuꞈ hk'aˇ hk'e ceh te leh ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa ve ngaˬ yawˬ htaꞈ ngaˬ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ca cheꞈ leh k'o, ngaˬ g'aꞈ vaˇ k'oˍ piˇ ve, ngaˬ g'aˇ ve, ngaˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'a leh ngaˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e te leh coˇ ve hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ g'aꞈ maˇ ponˬ laˇ g'a kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ oˇ hk'e k'oˆ ve, yawˇ g'a ve အခွင့်အရေး chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le. Daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ nyi mawˬ ve, yawˇ yaꞈ nyi maꞈ ca bawˆ yoˬ te chehˇ ve oˇ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yawˬ aˉ nyi ve maˇ heˆ. Ca bawˆ yoˬ te ve naˇ yawˇ nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ dawˆ e. Ponˬ laˬ htaˇ ve yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ awˬ g'aˇ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca bawˆ e yoˬ hkui ngaˬ hui g'aˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e k'oˆ ve chaw nyiˇ g'aˇ geh chaw 10 g'aˇ chaw maˇ paˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ pon chi awˬ bon awˬ nyi oˇ teˇ nyi laꞈ haˉ yaꞈ nyi ve awˬ nyi chi lehˬ, yawˇ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui awˬ pon hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˇ ve shehˆ ka naˉ ngaˇ yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi k'oˆ ve chi awˬ yanˇ chi htaꞈ a shu htaꞈ g'aˇ va tuˬ ve le. A shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ taˇ g'aˇ va. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh te ve kanˉ k'o yaꞈ nyi te tuˬ ve maˇ hpehꞈ la tuˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Maˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ taˍ. Chi pa taw chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˇ ve 14 maˬ ka naˉ 6 leh 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ kaꞈ suh Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ bawˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ 40 hk'awꞈ e htaˇ, Kaˍdeˍshaˆbaˍnaˍ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha piˇ laˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi teˇ tawn nawˬ ngaˬ hui nehˬ ca jaˆ nyi htaˇ, ca bawˆ e k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ ngaˬ. Hk'e kaꞈ chaw oˇ ve 10 g'aˇ g'awˬ hk'aˆ laˇ pa taw ngaˬ hui a puiˉ hk'aw lo 40 nyi, 40 hk'awꞈ g'a k'awꞈ caw to aˉ leh, yaꞈ nyi nawˬ awˬ hoˉ k'o te k'awꞈ bawˆ k'awꞈ loꞈ la ve, oˇ htaˇ awˬ 40 hk'awꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ 85 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Chi pa taw 45 hk'awꞈ mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, yaꞈ hk'aˇ Kaˍlehˆ chi yawˇ mawˬ haˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve, yawˇ chehˇ gaˇ jaˇ ve chi ve mvuhˇmiˬ yawˇ chehˇ kuiˬ chi teˇ taw htaꞈ ngaˬ htaꞈ ca bawˆ yuˬ tcuh, ngaˬ 85 hk'awꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ sheˍ, ngaˬ maꞈ hk'a dehꞈ bawˆ g'a sheˍ k'oˆ leh, Yawˇshuˆ geh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ kaꞈ a hkaw anˬ piˇ leh Kaˍlehˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ca bawˆ yuˬ leh yawˇ lehˬ chehˇ kuiˬ oˇ teˇ taw htaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi Yawˇshuˆ liꞈ ka naˇ ve 14 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaꞈ nyi g'a ve အခွင့်အရေး k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi g'a hpehˇ k'ai aˉ ve cawˬ kaꞈ le, yawˇ g'a hpehˇ k'ai aˉ ve kaꞈ 45 hk'awꞈ g'a kaꞈ, nyi ma oˇ ve cawˬ sheˍ, G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ chi ve G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw oˇ hk'e cawˬ leh G'uiˬsha g'aˇ va leh, yawˇ awˬ to 85 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a leh bawˆ yuˬ chehˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ca yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ chi lehˬ ngaˬ hui le maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ leh, a hpehꞈ maˇ g'a taˍ, te maˇ g'a taˍ k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ leh tawˇ yaw ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh maˇ hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yaꞈ nyi awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Aˉ nyi awˬ pon tiˉ k'o G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha k'aw jaw tcuhˆ, G'uiˬsha k'aw jaw hk'oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon k'o G'uiˬsha k'aw jaw hk'oˆ mui a ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui G'uiˬsha g'aˇ va, G'uiˬsha cuˇ leh k'ai k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ pon maˇ g'a tuˬ ve awˬ bon maˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ lawn teˇ lawn lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ gaˬ sheˍ shawˉ pawˍ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ. Shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve leh lawꞈ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 6 ka naˇ 34 hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ aˉ nyi leh yaꞈ nyi ceh tiˉ teꞈ laˬ chehˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, shawˉ pawˍ leh maˇ cawˬ ve hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a-oˬ le. Shawˉ pawˍ leh maˇ cawˬ ve hk'e k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve lehˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai tuˬ ve le. Shawˉ pawˍ maˇ cawˬ k'o, နိုင်ငံရေး dawˇ nyi nyi. Mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ paˍ kanˇ paˆ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ uˉ peunˍ te maˇ ca ca ve hk'aw yawˇ te gaˇ ve hk'e te tuˬ g'aˇ caˇ hk'e g'aˇ lehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ i paˍ lehˬ naˇ naˇ te gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Shawˉ pawˍ maˇ cawˬ k'o hpu ca shi ca ve chaw dawˇ nyi. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ, yaꞈ nyi ceh tiˉ cawˬ ve pa taw hpu shi yawˇ ca gaˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e te yawˇ nyi hk'aˇ hk'a sehˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve hk'aw yawˇ te k'ai tuˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ maˇ cawˬ k'o chaw liˇ chaw hk'aˇ nyi. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ ca, awˬ hpawˇ miˇ kaꞈ maˇ ca, nawˬ chaw ngaˬ chaw kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ-oˬ. Tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ pehˍ ve tcuhˇ ve hk'a suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ k'o, awˬ lawn k'o shawˉ pawˍ maˇ cawˬ ve law, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ law, hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ law. Shawˉ pawˍ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo mui-a tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o shawˉ pawˍ hpaˍ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, aˬ naˍ gaˆ chi ve maˇ cawˬ ve hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ca tuˬ g'a maˇ loˍ, bon lawˬ tuˬ g'a maˇ loˍ, bon kanˉ te tuˬ g'a maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ paw hpoˆ leh liꞈ henˇ tcuh chehˇ ve, hpu shi chi ma peuˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve, maˍ leh maˇ g'a k'o dawˇ hpehˇ dawˇ pehˍ te leh, shawˉ pawˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, maˇ hpehꞈ shawˉ pawˍ cawˬ ve. Ngaˬ hui te chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon tiˉ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ, shawˉ pawˍ chi hk'e hpehꞈ gaˇ leh mawˇ la teˇ nyi gaˬ k'o chi hk'e chehˇ gaˇ leh, chi pa taw shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ nyi htaꞈ leuˉ leh tcuhˉ kuiˬ cawˬ tcuh laˇ ve pa taw, shawˉ pawˍ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve chi leuˉ leh awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve law. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˇ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chehˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ponˬ laˬ peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˉ-oˬ leh aˬ htoꞈ ma te taˉ-oˬ le. A chi ngaˬ te ve, chi ngaˬ te-a ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ le. A lo yawˇ awˬ co-e htaˇ chi hk'e te-a ve, oˇ hk'e te-a ve, chi hk'e hpehꞈ-a ve, oˇ hk'e hpehꞈ-a ve, ca k'oˆ puiˉ jaˇ ve. Yawˇ awˬ co-e leh chi hk'e te leh oˇ hk'e te hpehꞈ-a ve hk'oˆ, yaꞈ nyi awˬ chi hk'e ceh maˇ chehˇ-oˬ ve aꞈ, yawˇ leuˇ-a ve teˇ hpaˍ ca cawˬ ve. A shu yawˇ te-a ve aꞈ gonˍ yuˬ puiˉ ve, a shu yawˇ te-a ve aꞈ gonˍ taˇ yuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi lehˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te-a ve le k'oˆ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. K'o shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ chi teˇ hkui aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le k'oˆ ve k'o, teˇ moˍ tiˍ-a ve. Hk'e a teˇ hpaˍ hpaˍ chaw ponˬ laˬ ve ceh tiˉ gonˍ yuˬ chehˇ ve. Ponˬ laˬ ve lehˬ maˇ cawˇ ve htaꞈ te-a k'o lehˬ, yaꞈ piˇ loˬ peuˬ-a ve yoˬ. G'uiˬsha shiˆ mehˉ laˇ-oˬ ve hk'e le yoˬ. Cawˇ ve aꞈ te k'o oˇ ve aꞈ k'awꞈ yuˬ tiˍ-a pa kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a, g'a hpehˇ baˬ tuˬ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve chaw ngaˬ hui chaw g'uˇ suhˍ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh chehˇ yuˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve k'oˆ ve chi, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, Passover, ponˬ ve hpehˇ ve ponˬ tawˆ la ve pawehˇ k'oˆ chi awˬ ceˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te k'oꞈ-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ tcuh ve maˇ heˆ. Hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ hk'aˬ maˇ tawˍ ve tsuhˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ te tcuh k'oˆ ve chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ, k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve. K'oꞈ-e g'a maˇ g'a naˉ, heh puiˉ hk'aw ceh g'a luˬ suh ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ a ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le, shawˉ pawˍ ve, shawˉ pawˍ ve aˬ moˍ teˇ hkui ve, oˇ ve chi ngaˬ hui pon a yeˇ uiˍ jaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le. G'uiˬsha teˇ k'o hkui jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ te piˇ taˍ-oˬ. G'uiˬsha teˇ k'o shu ceˬ te ve, awˬ ceˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ, slave k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ te leh awˬ naˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ chehˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ cawˬ la tuˬ ve, jawˇmawˇ cawˬ la tuˬ ve, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ cawˬ la tuˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve, chaw hpaw hk'oˆ law le. Maˇ hkawˇ k'o chi te lonˉ eˍ taiˍ te leh hk'awꞈ mawˬ k'o hk'awꞈ k'ai zuhˆ mvuhˇ nawˉ leh kuiˬ kaˆ caˇ kuiˬ te te toˇ chehˇ ve chaw teˇ ceuˬ aˬ, mvuhˇmiˬ cawˬ la tuˬ ve, jawˇmawˇ cawˬ la tuˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ la tuˬ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ ve, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ ve, ngaˬ ve teˇ miˇ, ngaˬ ve hko, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ ve ceˇ k'oˆ ve hpehꞈ la tuˬ ve a chi ne teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ tuˬ ve a te a ve kaꞈ, oˇ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ htaˇ oˇ ve htaꞈ maˇ g'a taˍ ve g'a mawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ tuˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˬ taˇ htaˇ hk'e le ceh k'awꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi mo mo sheh ponˬ laˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ mvuh taˆ e ve hk'e le. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hk'awꞈ a pawehˇ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha gu laˇ ve hk'e le. Teˇ yehˬ le le awˬ pon kaꞈ chi hk'awꞈ aꞈ kehˉ neˇ hk'awꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve gu taˍ laˇ ve cawˬ ve oˇ ve htaꞈ dawˇ law. G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve, a nyi hk'awꞈ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ ponˬ laˬ-oˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ k'o oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ laꞈ sheh chehˇ yuˬ tuˬ loˍ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ce Pawˇluꞈ chehˇ yuˬ ve chi a, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ chehˇ yuˬ chehˇ ve, yawˇ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw choˬ kaˬ lo hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ hk'aˬ ma ciˍ yanˍ ve g'a hkanˍ kaꞈ, yawˇ htaꞈ te laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yaw hpehꞈ ve, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ ve ngaˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve law. Yawˇ te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ ve, yawˇ te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ awˬ pon hpehꞈ ve. Yawˇ g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ, yawˇ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ hkanˍ chehˇ ve ceh shawˍ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chehˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ naˍ gaˆ tehꞈ k'oˆ ve laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tcuh gaˇ le. Ngaˬ awˬ to aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le. Ngaˬ ve yehˬ k'a aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le. Ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ le. Oˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te leh shawˉ pawˍ ve dawˇ law chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, shawˉ pawˍ awˬ pon shiˍ shehˍ hpaˇ laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ hk'e htaˇ kaꞈ ngaˬ choˬ kaˬ lo le tawˇ pa haˉ te leh a bawˬ hk'ai maˍ ve hk'e le yoˬ. Nyiˇ htaiꞈ ve yehˬ lonˉ teˇ yehˬ te bawehˇ daꞈ jaˇ ve te leh daꞈ jaˇ ve teˇ bawehˇ te teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tcuh ve nawˬ chi teˇ bawehˇ chehˇ k'oˆ ve, yawˇ awˬ hawˉ teˇ htaiꞈ chehˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ca beˬ la ve, ca shoꞈ shaꞈ la ve, awˬ lawn Yeˍsuˆ chehˇ ve mehˬ k'oˆ chehˇ piˇ neˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ, yawˇ teˇ g'aˇ hteꞈ k'awˇ shoꞈ shaꞈ piˇ ve awˬ leh meuˇ le, G'uiˬsha g'aˇ va leh teˇ haˉ ponˬ e ve, nyiˇ haˉ laˬ ve nyiˇ haˉ kaꞈ ponˬ e ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pon maˇ sha. K'oˆ piˇ ve, Htaꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ nawˬ chehˇ a ve kaꞈ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ ve le. Nawˬ ngaˬ nawˇ mvuhˇ hpi ceh chehˇ tcuh laˇ ve aˬ k'oˆ ve, Awˬ hk'e laˇ k'oˆ leh, ngaˬ ve bawehˇ kaꞈ awˬ kaꞈ awˬ nu bawehˇ kaꞈ teˇ kaˬ le le yehˬ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ nawˬ chehˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ haˉ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ca beˬ la ve, awˬ shehˍ hpaˇ tu tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tu k'ai ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ g'a mawˬ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpaw e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ. Hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve gaˬ la kaꞈ yawˇ ceh tiˉ tawˍ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Chi pa taw, aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ nyi chi shehˆ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa tehꞈ k'oˆ ve law. Ngaˬ hui shehˆ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve, aˉ nyi leh yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ shehˆ nyi a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ gu chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˉ nyi leh yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ shehˆ nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ leh chiˇ aꞈ piˇ a taˍ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'o, Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ piˇ, yawˇ htaꞈ cuˇ taˍ ve k'o ce, ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma loˍ la law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ tuˬ loˍ ve law. Ponˬ aˉ ve aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ, teˇ hkui teꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ chi shehˆ g'aˇ, chi shehˆ yanˇ, chi shehˆ nyi, ngaˬ hui geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi biˇ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo shuˉ gaˇ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, maˇ maw maw awˬ miˇ ma kaꞈ suh ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yaˇ haꞈ jaˇ ve, cuˇ yiˍ hk'a leh ca tcuh ve, paw sha jaˇ. Paw sha jaˇ pa taw yawˇ hui chaw aˬ htoꞈ ma te le k'o, nyi ma awˬ paw awˬ yanˇ teˇ geh nyi ma pfuhˇ ve, paˍ jiˬ awˬ ha shawehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a leh laˇ ceuˬ hk'a biˇ vuiˬ hpoˆ ve yehˬ hk'aw, yehˬ hk'aw ca nyi k'o awˬ ha deˇ deˇ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve deˇ deˇ. Shaˍ hteˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yaˇ paˍ chi mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ hk'a shuˍ maꞈ yaˇ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, maꞈ yaˇ te tuˬ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a la, awˬ yanˇ gaˬ la ve, maꞈ k'awꞈ te ve awˬ yanˇ chi Vietnam mvuhˇmiˬ lo maꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ ve. Yaˇ taw yaˇ paˍ chi lehˬ maꞈ yaˇ te leh Vietnam mvuhˇmiˬ maꞈ ca bawˆ e ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ ve hk'aw te ve yoˬ. Teˇ yanˇ hk'e gaˬ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi shu bawˆ peu laˇ ve le naˆ shiˍ, bawˆ peu laˇ ve naˆ shiˍ chi a heuˆ a yoˬ te ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ chi teˇ pawˆ teˇ pawˆ tu leh chi hpaˇ caꞈ baˬ piˇ a ve teˇ yanˇ, naˆ shiˍ yawˇ a heuˆ ve yoˬ. Yawˇ a heuˆ ve pa taw yaˇ paˍ chi suh ve yoˬ, shaˍ hteˇ yaˇ chi suh ve pa taw yawˇ a yuˬ k'awꞈ la maˇ g'a. Maꞈ hpawˆ jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, oˇ heh puiˉ hk'aw lo hpehꞈ ve hk'e ceh g'a te tuˬ baˬ ve, yuˬ k'awꞈ la maˇ g'a. Shaˍ hteˇ lonˉ kaꞈ g'a kaˇ ve teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Mvuhˇmiˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve te maˇ g'a ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve maꞈ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ chi laˬ ve ce, Shaˍ hteˇ lonˉ-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ ponˬ aˉ laˇ ve, oˇ teˇ nyi yawˇ ngaˬ maˇ caꞈ baˬ laˇ hk'e k'o, naˆ shiˍ oˇ ve ngaˬ heuˆ leh ngaˬ suh tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ caꞈ baˬ leh yawˇ htaꞈ heuˆ ve, teꞈ chiˉ te laˇ, nawˬ shaˍ hteˇ hpehꞈ ngaˬ htaꞈ teꞈ chiˉ te laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ hkui htaˇ yawˇ ngaˬ te laˇ ve awˬ hoꞈ ha chi ve htaꞈ ngaˬ awˬ ha shehˉ paˍ teˇ hk'a leh shawehˇ ve chaw-e, nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ ha tehꞈ shawehˇ piˇ. Shaˍ hteˇ lonˉ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teꞈ chiˉ maˇ loˍ chi ve g'a ca kaꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve, maˇ maw maw gaˬ leh suh ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ kaꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ ta te-a ve shehˆ neˍ chi awˬ htaꞈ ma k'oˆ le. Yaꞈ nyi shaˍ hteˇ ve paˍ saiˍ mvuhˇ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ leˬ laˬ te hawˇ ve yoˬ naˉ, a shu vuiˬ g'aˇ k'o chi hawˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, hpu cawˬ shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi laiˉ g'aˇ hpoˆ laˬ leh yehˬ hk'aw caw caw nyi leh a lo chi ve ngaˬ hui tuˬ ve, oˇ ve hk'aˬ ma k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui tuˬ ve caw juˇ leh awˬ hk'a leh tiˍ taˍ ve awˬ htaˇ hpoˆ law-a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ yawˇ hpaw ve, shaˍ hteˇ lonˉ yaˇ paˍ biˇ ehˉ naˍ maꞈ bawˇ kuiˬ lo naˆ shiˍ heuˆ leh suh ve awˬ ha chi teˇ maˬ awˉ lawˉ peuˇ yaꞈ nyi taˍ hawˇ ve yoˬ. A shu heuˆ-a le k'o, ngaˬ hui awˬ shaˍ hteˇ yaˇ ve awˬ ha vuiˬ tuˬ la mehˆ chaw k'o hk'aˇ jaˇ ve awˬ shehˉ awˬ laˬ hpfuhˇ ve paˍ jeˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui vuiˬ tuˬ laˬ ve shaˍ hteˇ ve ngaˬ hui maˇ vuiˬ, taˇ te chehˇ haˉ te te, taˇ te chehˇ haˉ te te k'o, a shu heuˆ-a le awˬ ha chi teˇ maˬ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heuˆ. Shaˍ hteˇ lonˉ ve hko shaw paˍ chi nyi ma naˉ leh teˇ hkui gaˬ leh, ngaˬ hui-a, ngaˬ hui-a, ngaˬ 10 dawˬ laˬ tiˉ piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'o, 10 dawˬ laˬ piˇ laˇ g'a ve teˇ g'aˇ cawˬ mehˍ, a shu heuˆ-a shaˍ le k'oˆ ve, 20 piˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ heuˆ maˇ heuˆ, chi 10 g'a paˍ haˉ piˇ-a, 10 g'a paˍ haˉ piˇ-a k'oˆ ve shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a ceh tiˉ ngaˬ hui vuiˬ tuˬ law ve hk'e te leh, ngaˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ ve, heuˆ paˍ cawˬ sheˍ laˇ te, maˇ cawˬ, heuˆ paˍ cawˬ sheˍ laˇ, maˇ cawˬ, heuˆ paˍ cawˬ sheˍ laˇ, maˇ heuˆ-oˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, chi ve awˬ ha teˇ maˬ lehˬ 10 dawˬ laˬ te leh hko shaw shehˍ hpaˇ chi hpaˇ g'a k'ai ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui leˬ laˬ awˬ ha hawˇ ve jehˇ-oˬ, peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shu hpoˆ deˇ ve, shu hpoˆ caˍ ve, hk'aˬ hk'e te peuˬ-oˬ, nawˬ hui chi shaˍ hteˇ awˬ ha, shaˍ hteˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ ha tiˉ peuˬ sheˍ, awˬ kaꞈ nawˬ hk'a biˇ cawˬ sheˍ, mawˇ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve oˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui vuiˬ tuˬ law-a ve k'oˆ ve. Chi hpaˇ shehˆ neˍ chi htoꞈ ma k'oˆ le. Hk'a leh na taˍ sheˍ, shaˍ hteˇ lonˉ tawˇ yaw-a laˇ ve hk'e cawˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ hto laˇ ve. Oˇ teˇ nyi mawˇ hawˇ teˇ nyi ngaˬ ve yaˇ paˍ ve awˬ ha htaꞈ awˉ lawˉ hawˆ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ ve awˬ ha vuiˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yehˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ yehˬ kaꞈ mawˇ jeˬ kaꞈ ceˇ caꞈ kaꞈ ပိုင်ဆိုင်မှု hk'a peu-eˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'a peu-eˬ lehˬ, hko shaw shehˍ hpaˇ chi 10 dawˬ laˬ te g'a k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, chi ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tawˍ jaw taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ. Awˬ yaˇ paˍ ve awˬ ha g'a ve teˇ g'aˇ lehˬ, shaˍ hteˇ lonˉ ve ပိုင်ဆိုင်မှု paw sha ve hk'a peu-eˬ g'a k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ keu-a laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve, cuˇ-a ve, yonˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ co-e awˬ hk'aw lo ve shehˆ nyi hpehꞈ ve aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chi g'a ve hk'e yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ maˇ peˍ maˇ pa ve awˬ shehˍ hpaˇ law. K'o, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ biˇ ve awˬ bon awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ponˬ laˬ ve 2016 ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ-o k'o htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ k'aw jaw hk'oˆ lo teh tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ loˍ ve, laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a g'aˇ yuˬ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ htaꞈ ca yuˬ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e te gu taˍ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ te haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw haˉ ca piˇ maˇ g'a, chaw haˉ ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, 2016 awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, 2016 ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co-a leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ, shehˆ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.